الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في
صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah tuan-tuan, pada malam ini tazkirah akan disampaikan oleh Fadil Ustaz Fajar. Dia jemput. Silakan tuan, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. May yahdihillahu wa huwal muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa sallallahu ala habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina ma kunta tadri mal kitabi walal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratillahi alladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardh ala ilallahi tasirul umur. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, alhamdulillah pada bulan Ramadan ini kita masih terus dapat melangsungkan seruan-seruan Allah Ta'ala
dengan satu harapan kita dapat terus mempertingkatkan dan dapat mencapai seperti mana yang dijanjikan oleh Allah ke atas kita, yaitu menjadi golongan orang-orang yang muttaqin. Di mana kita tahu bahwa Al-Quran diturunkan untuk menjadi panduan kepada kita orang-orang beriman pada bulan Ramadan. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Yang punya kekuatan Quran tadi dapat memisahkan antara hak dengan batil. Baru inilah yang dikatakan Al-Quran menjadi petunjuk buat kita, mampu menjadi pembeza antara hak dengan batil, sekaligus ia adalah merupakan cahaya yang memberikan pengertian ke atas kehidupan kita, menjadi penceluk ruh untuk dapat mengenali tentang keagungan, kebesaran Allah Ta'ala, ya, yang dimana akan terdorong hati kita, kecenderungan nurani kita, kecenderungan batin kita untuk selalu terikat dengan kebesaran keagungan Allah Ta'ala, dan terdorong hati kita untuk lebih mengutamakan kehidupan akhirat adalah sebagai satu matlamat, ya, bagi tiap-tiap orang yang beriman kepada Allah. Namun sebaliknya, apabila yang dikatakan Al-Quran tak mampu untuk menjadi pendorong diri kita ke arah kehidupan akhirat, maka inilah barangkali seperti mana yang dikatakan oleh baginda Rasulullah, ya, rubba qari'il Quran wal Quran yul'inu. Ramai orang yang membaca Al-Quran tetapi dalam masa yang sama Al-Quran mencela dia, mengutuk dia, melaknat dia. Hal ini tidak lain karena tidak dapat memahami tentang yang dikatakan Quran seperti mana yang diserukan oleh Allah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam surah, ya, As-Surah yang tadi saya sebutkan, yaitu, ya, ayat 52-53, di mana Allah Ta'ala menyebutkan wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina. Demikianlah kata Allah Ta'ala, kami telah wahyukan kepada kamu wahai Muhammad ruham min amrina. Para ulama menyepakati bahwa yang dimaksudkan ruham min amrina adalah kalam Allah, adalah wahyu daripada Allah Ta'ala. Dan kenapa dikatakan kalam Allah di sini sebagai ruham min amrina? Karena permasalahan ruh adalah permasalahan, ya, yang berhubung kait, ya, dengan dalaman diri kita yang sepatutnya kena menjadi paling besar dalam kehidupan kita. Besar dan tidaknya ruh ini, seperti mana yang kita tahu, kita boleh membayangkan begitu cepatnya baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sewaktu mendapatkan panggilan daripada Allah Rabbul Jalil untuk pergi ke langit Allah Ta'ala, menemui Allah Ta'ala, lalu patah balik ke bumi hanya dalam semalam. Kalau perkara-perkara seumpama ini diimani dengan menggunakan logika akal kita, diimani dengan mencerna pikiran kita, hal ini adalah satu perkara yang teramat mustahil. Sehingga, ya, satu keadaan yang pada masa ketika itu sebagai hudatsa'u ahdin fil Islam adalah zaman-zaman permulaan orang balik bertaubat kepada agama Allah yang dikatakan Islam, ataupun dalam istilah, ya, yang kita biasa kenali sebagai golongan mu'alaf lah pada zaman sekarang ini. Hudatsa'u ahdin fil Islam, ketika Allah Ta'ala menyuruh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik ke langit Allah, hanya dalam semalam patah balik ke bumi, ramai di kalangan orang yang dibilangkan sebagai hudatsa'u ahdin fil Islam meragui tentang kepergian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan baru disinilah gelaran yang dikatakan as-siddiq diberikan oleh baginda Rasulullah SAW kepada Nabi kita Muhammad SAW. Karena urusan ini, karena urusan, ya, kita patut mengimani satu benda yang sangat besar, yang dimana kepercayaan ini hanya akan dapat, ya, diterokai oleh kekuatan roh.
Hadirin mukminin mukminat yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Inilah yang kita nak dapat tertanam di dalam diri kita, bahwa Al-Quran yang dimaksudkan adalah Al-Quran ruham min amrina. Sehingga ketika itu Allah Ta'ala mengingatkan kepada Nabi kita Muhammad SAW, ma kunta tadrimal kitabi walal iman. Wahai Muhammad, kata Allah, engkau sendiri tak boleh tahu tentang apa yang dikatakan kitab. Engkau sendiri tidak akan mungkin boleh paham tentang apa yang dikatakan iman. Melainkan ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasya'u min ibadina. Melainkan kekuatan yang timbul dan wujud ini dikarenakan Allah dah menjadikan nur. Al-Quran sebagai hidayah, Al-Quran sebagai satu cahaya. Baru selepas itu Allah Ta'ala menyebutkan wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Baru kedudukan engkau wahai Muhammad, engkau memberikan petunjuk, memberikan hidayah kepada jalan yang lurus. Jalan yang lurus yang mana satu? Siratillahi alladzi lahu ma fis samawati wal ardh. Yaitu jalan Allah Ta'ala yang dimana 7 petala langit, 7 petala bumi semua tunduk kepada Allah. Seperti mana kita tahu tuan-tuan di dalam surah Al-An'am, Allah Ta'ala menyebutkan wa huwallahu fis samawati wa fil ardh ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Dialah Allah Ta'ala yang menguasai segala benda yang ada di 7 petala langit dan di 7 petala bumi. Wa huwallahu bis samawati wal ardh ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Dia mengetahui segala benda yang nyata ataupun yang tersembunyi di tengah-tengah kehidupan kita. Kalau benda ni tidak mengikut satu metodologi bahwa kita mengimani tentang hal-hal yang berkaitan dengan keimanan, mengikut kekuatan ruh, satu perkara mustahil kita akan mengimani kejadian-kejadian pada hari kiamat nanti. Bagaimana yang kita manusia dah jadi tulang belulang, dah hancur menyatu dengan tanah, lalu kita kena jadi semula. Kalau urusan ini tidak diimani dengan masalah-masalah dalaman hati, maka inilah yang telah menjadikan adanya golongan-golongan pritingker di dalam kehidupan. Adanya golongan-golongan yang memahami Al-Quran ataupun memahami kehidupan ini hanya dengan kekuatan akal. Maka disinilah tidak heran tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah, lebih daripada 13 tahun ditarbiyah kita tiap-tiap manusia pada zaman ketika itu untuk mengimani tentang Allah sebagai Wahidul Qahhar. Dialah dia yang dikatakan Allah satu-satunya yang memiliki kekuatan untuk memaksa makhluk, bahwa kita sebagai manusia kena beriman dengan perkara akhirat. Inilah tuan-tuan yang Allah Ta'ala mengingatkan kepada kita, wal akhiratu khairu wa abqa. Kehidupan akhirat adalah kehidupan yang lebih baik dan tentunya lebih berkekalan. Maka pada bulan Ramadan ini marilah kita sama-sama tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, supaya kita menjadi golongan manusia yang lebih berdekat-dekat dengan kehidupan akhirat itu di atas keimanan dan ketakwaan kepada Allah Ta'ala. Jadi itulah sedikit sebanyak yang saya boleh sampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memasukkan dan menggolongkan kita pada golongan orang-orang yang selalu berdoa seperti mana baginda Rasulullah SAW. Sebab ini yang cukup kita takut. Yang pertama, min nafsil la yasba'u, nafsu yang tak pernah kenyang. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'u. Yang pertama kata Nabi, aku berlindung denganmu ya Allah daripada ilmu yang tak manfaat. Wa min nafsil la yasba'u, yang keduanya daripada nafsu yang tak pernah kenyang. Min ilmin la yanfa'u wa min qalbin la yakhsa'u, kemudian hati yang tak pernah khusyuk. Ini kita bimbang dalam hidup. Sebab Allah yang patut segala-galanya dalam kehidupan kita, tetapi kadang seruan di kanan dan di kiri kita terlalu kuat untuk melekakan kita akan hakikat kehidupan yang kesemuanya kena balik ke Allah Ta'ala. Seperti mana pada akhir hayat tadi Allah menyebutkan, ala ilallahi tasirul umur, di mana segala urusan itu semua akan balik kepada Allah Ta'ala. Kita tak tahu sama ada esok lusa kita akan berjumpa dengan Allah, ataupun mungkin 6 bulan kemudian, kita tak ada siapa tahu.
melainkan persediaan amalan dan keikhlasan yang wujud di dalam kehidupan kita. Dan yang terakhir yang perlu kita sama-sama perlu sadari ini, bahwa kehidupan akhirat yang dikatakan kehidupan yang berkekalan, kesemuanya mesti kita elakkan daripada segala benda di dalam kehidupan ini yang boleh menghancurkan amal-amal kita. Di antaranya yang paling terkenal pada kita ini adalah syirik yang khafi. Itu sebabnya kita kena berlindung kepada Allah Ta'ala, min nafsin la yasba'u wa min da'watin la yustajaba lahu. Doa yang tak didengar oleh Allah. Sebab bila kita doa tak didengar oleh Allah Ta'ala, maka kemusnahan demi kemusnahan akan berlaku di dalam kehidupan kita. Wal'iyazubillah. Jadi itulah hadirin mukminin mukminat yang dimuliakan oleh Allah, dan kita sama-sama memohon perlindungan kepada Allah daripada 4 benda ini, supaya kita termasuk dalam golongan orang-orang yang terus-menerus dipilih oleh Allah Ta'ala. Demikianlah, dan saya tutup akhirul kalam dengan ucapan wasyhad bi anna muslimun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.